Non so come andrà a fine però andiamo Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi andremo a fare una partita su Elite Italian Server su SCP Secure Laboratorio Ok siamo respawnati Ok allora Stemmiamoci un pochino sino e tipo Vabbè la vedete la ce la stemmiamo Eh? GATETO! Per nessun motivo aprite la HITALCOM la facciamo saltare con la bomba a balano Ah è lì via Io nella stessa tempo mi bevo la potatura non si sa mai Ho ancora bisogno di correre con le osse E' da seconda non è? E' vero è troppo stupido per me No non è quante Me l'ha scordato Oh no non è da questa Oh mi avete fottuto la granata Mi avete fottuto la granata Oh Allora raga Dov'è la HITALCOM? Dobbiamo farla esplodere in Napolitano Sta qua lo stronzo Vieni qua stronzo del merda Vieni siii L'ho ucciso io grande Vai Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Eh, anche te Grazie Bella lingua Yo, let's go Il timer di fine anno La festa di fine anno Let's go Aguri Yo, te manca poco 15 secondi E poi c'è il buon anno Non posso chiudere Non posso chiudere, ok 5, 4, 3 2, 1 1, 2, 1 Auguri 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 49 No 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 Si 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 Insurgenzi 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 Ok, allora Vabbè, ovviamente Dovevamo essere Classi D Dai, dai Pistola, pistola, pistola No, niente Pistola Let's go Napoli Grazie Troppo generoso Troppo generoso Non dovevi Sei troppo generoso Non dovevi Mi prendo la monetina Non si sa mai Comunque dai Ragazzi Ho trovato subito Ancora Ancora Ok, ok Allora Metta solo la mia Carta No, dai Che sfiga Manco la pistola Veri, veri, figlio Cos'è? Veri, veri, figlio Fine, fine, fine Oh, che falle È la seconda volta Che non mi esce niente No, e dai Ma se stavo modificando io No Sei troppo lento Sei troppo lento Ciao, io scappo Ciao a tutti Dove si scappa? Andiamo di qua Promette bene Non promette assolutamente bene No, di là Dai, dimmi che sono uscite di qua No, non sto di qua No, non sto di qua No, sono tutti di là Le uscite Che falle Dai Cattivo computer Cattivo Non sta al computer Le uscite sono A me A me Spara Grazie, grazie Va, va, vai Basta Non so Ci mi stavo Mi stavo venendo al gusto What? Stavo uscito a me Ah Stavo molto male Stai a vedere di questa cosa Armiamoci tutti di granate Corriamo in faccia agli scp E qualcuno di noi morirà Però qualcuno si salverà No, io devo andare in via C'è Ma qualcuno di me Stavo Stavo Potere della Coca-Cola Ma se io non ho spararcire Oh, cavolo No, no, Don Franco Che palle Via, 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 via Via Cavolo, io non ho spararcire Può essere un problemino No, computer è merti Tablet inizia la scassa il computer La scassa il cazzo Che poi ti faccio saltare Quei generati in aria Con tablet Ce l'hai? No, stai zitto Ho usato a monetina Allora No, Coca-Cola Non me ne faccio niente La Coca-Cola No, mi devo sotto e rigenerare Se no Qui Ci metto un po' Male Si mette un po' male Qui No No, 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 no Indietro, ritirata, ritirata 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 Cavolo C'è un problemino Cavolo, non ci volevo Ok, guarda C'è la panalacia Bene Uh, bene, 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 bene Volevo che volevo dire Eh, c'è un problemino Viene Don Franco Via via No, ma che ho controllato Se c'è il computer Vabbè Oh, per sicurare No, perché poi Perché chiedergli Io nel caso attivo questo, eh Sappiatelo No, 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 no Dai, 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 vieni qua Vieni qua, vieni qua Guardati sempre le spalle, eh Chi è che non ha pagato le bollette della luce? Ok Ok Sarà vero Io non lo so Io mi prendo la... Ah, no, l'ho presa già la panalacia Questo cosa è chiaro? L'altra panalacia, va bene, grazie Oh, cazzo Ah, tua madre Io l'attivo, eh Tanto gli SCP sono morti Vi stupro tutti quanti Vi stupro Mamma mia, raga, ma che... Dai, rigeneriamoci Dai, dai Ma vabbè, dai, andiamo Oh, cazzo Aspetta, aspetta No, l'ho visto È qui Da qui l'entranza Dai, uscite tutti No, io non mi fido di andare di qua Non mi fido proprio Andiamo dal GearB Forse la devo disattivare, sapete? Forse ho fatto una cassata Una cassata Ah, è qui Ok, rigeneriamoci Teniamoci il medikit Ah, ok È stato cancellato Cavolo, attenzione Scappa No, non scappare più Scappa Sì, sì, tranquillo Sì, grande Ciao, amico Siamo amici, vero, sì Scappa Non mi fidavo, eh Eh, sì, sono stato io Grande Ma davvero, non male che stavo in caos Cavolo Stavo per morire Avevo 16 HP, raga 16 No, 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 no Scusa, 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 scusa No, bro, no Ma tua madre Eh, ma, mutala, vedi con il NTF, mo Eh Mo Ma, mutala No, basta, dai Basta, basta Basta, porca di quella Putretola Basta Di NTF Basta Potevo scappare Potevo Tua madre Tua madre Ma è metà scarica, questo Manneggio Ok, allora Ma te la vedi con gli NTF, mo Cavolo Non ho granato, pui Quale problema? Non ho manco medica Cazzo No, raga No, no Sto tremendo, cioè Non so come andrà a finire, però Andiamo Non mi fidavo Ma erano veramente solo quei tre O no Non ho capito Eh, cazzo Ce l'ho scarica Questa cazzo Di Mamma mia, raga Vi sto a fottere tutti quanti Comunque No, bastardo Ti ucciderò prima Sì Ti ho ucciso Ti ho ucciso io Vai Io lo prendo come una vittoria Vai Addirittura Quattro Classi di scappate In Napoli Godo Godo Godiamo tutti quanti Oh cazzo Ho sentito No, no, no No, professor Vabbè ragazzi Io lo prendo veramente come una vittoria Spero che il video vi sia piaciuto Eh, ho fatto fuori tutti di MTF Quindi per me Va più che bene Eh, noi ci vediamo in un prossimo Video Salve a tutti ragazzi Ciao